Se akwada epe adekoko eho a yedidam na ma ahaban ena echire na ebiemu nso sachechide nso epini moja dodo ani ehu so a onu so yedi enso ena efremu ede emano obi ete ne ho ase ne na hodo a wonpe da ne da chese amane ne ohawo nko a ena wo frefre ede ebre no na abusuafo de ntameka sa ensem we nyina ene de ya me ne wo ekase founder and leader the Emma Prophetic Hill Chapel International. Yeah, Papa Prophet Nigel Gazy and host of the 2 TV, the C Show Kwaku Anan. I don't know Akwako Piumu say Ebusiafo. Yeah, finding an answer. Yeah, the lawsuit of 2,500,000 Ghana cedis appeal for damages for defamation. I Ebusiafo Mobekaya. Papa Nigel Gazy ede ensembi ebebetu edwa efa Kwaku Anan eho efa expose sana na 2 TV womo ede ehihye so ewo the C Show eso a yehu the likes of papa obinim papa na akwa Isaac ne womo mkeka ho achese yede womo ebebetu pinsie eso na Prophet Nigel Gazy eho ensuso ebebetu mu ebia wono ankasa na kwada kakra ensuso de nsem ebeto abonten na eno na Prophet Nigel Gazy ede ejina so ekase Kwaku Anan oye obi a wogigi sika ede free enkrofo wono asofo ho ene ebiem so ema ehonum se de ebeya wonka asofo binum ayeden asem nti wono obo honum abehu ne wakwaje 100 Ghana 200 500 ne won kroniba na yes asofo na asem badia na waka na no atomo ewo ne no na ma Kwaku Anan so ba abonte de betu edwa asem wono Prophet Nigel Gazy obeka ya osuma A+ omo mkeka ho kwame nkoma tikese ne omo mkeka ho se omo embra no omo memepa na chew emfa emma no se de be ya ne nsem eba wombo eso ebina se na wu gina ho no mo ka kire ne se wono no agigi sika edifi nkofo ho na ne nyina so atro edia ene ekwan a wo fa so a wo kan sa ensem no nyina ede ekire no wo ma na lawyer for etro ne tintin se won gina sa kwan na eso na wombra no memeka na se wombra no memetwe ne nsem no emfa ensan yenim se ni TV station eso Prophetic Hill TV eso ena wotena eka sa ensem no ena ebiem so wo call radio stations ne kokobo boss ensem no eso wo ka se nua bema Kwaku Anan na papa Kwaku Anan wo small boy bi ede ema no na wo no humu no chese esuma kata ne so ke kansem bebre too much for yamfa ne nsem o kan ne nyina ankame mu na eno na lawyer for ede letter no ekokoma Prophet Nigel Gazy no wo no so etena ni TV kase eso abefo ntentan so titi krata ne emu edema wiase fa na nyina hunu se ono enya de se Kwaku Anan ne letter wode abrano so won retracting the statement no wo man sam weeks no emfa retracting the statement no enya de so obeye ne aye ne china memo won fa ne enko court na court na wo pese wode na ebekono no so akokeka ne nsem ewo no na ebusuafo ensem no nyina ekokoda edi ntine kefo se ebia ye papa Kwaku Anan watwitwa ensem so senna underground work ekosopa ewo on masisi amene wo ekase edie ya fine no I lost you ye de aba ye de apempem no a chese sika wo tua na ona se sika ye de ato ne so se won hwe na won tua for defamation no 2,500,000 Ghana cedis achese enye sika ketwa ne nyina eyesem wagu no Kwaku Anan ne hu efi wa ma na yeso low to the extent say enkofo emu no anase enkofo mfani die emma no esan say wono no Prophet Nigel Gazy die ebeto abontin say wono no gigi sika de fra sofo binum ho ne emma binum wo say de be ya wo mo ensem won kan eso ne no na nsem no ene letters no ebebeto abontin dodo na ekase ka Prophet Nigel Gazy ejene nsem atumu se because of anase se yampa se wo Prophet Nigel Gazy wo mpo wotumi suma ankrofo ma wo mo Kwaku Anan nchen se wo mo konkopa wa chow on your on your behalf se de be ya won nsem ba
wo mo kan dia ene nka wo de ensem no ana letter no ne lawyer for the letter no ebra wo nanka tempa na nka wo so wagina so na ne waka se bia de wo kan ye na wanka ne ye sei ni na nka asem de na asem ekọ na nso so se okokọ ye akokoti sem se wo ye sofo na sofo wa ba be ka asem na wo se ba be dina ho aka apa ajo ebe ye nimguase na dodo na engine endie na ebe ye se ase ne nsem a wo kan ye fragadam no ma bi ne ntwato so bi na wo kan e de chenkofo ntie no ebe ma nkofo bu a wo de ma na aba from enunti no wo ye ne ho akaka be nsem otete lawsuit and as otete letter wo mo e de ebranu emu ene ne de e de no akwakopie mu e wo saa sika pupudu a wokọ akwakotua no emu ne no na still na dodo na susu se still wonko eye kwaku ana wo obi a chese oti asamase na wonko no ne enko kasa na sika no ene wo mo hwe na wo mo nsiesie asam no because de ekeka ekon wan hwe ya ebekwa kodru ba bia mo no a de nanim gwase na ebeba na osofo a wo kan nsem a wonim sa asem a wo kan enim na nsusu yesisofo de nka wano kuranim de wo kan no kurensem na wotimi gina wo pinsie so anase yetimi to nsa e de form a wo call radio station TV station na wotimi kokko twantro e de to yonku nipa eso because of the wo pe enya anase because of say wo pe say wo yehunu say wo nsusu no wo yenyame nipa and you are who you are obi antimi emfa na foforo fro ene na say won so won sori man den e na wo kire wo mo e de afasa akwan yi eso because so fompu na e twanto ne nkan sori man so enye den e no na madodo na ehu ne say dear doctor sorry dear Kwaku Anan host of Netu TV dear why ne kwan so eno won twinsem no mu akopem say prophet Ndugizi ne just ne short cry e hye no e betete enu guase e be den e be kan because oyo bi o twa entonka so for de eni kwase wo twantro e do to yo so na enti so wetime nya sa akokodro no etime twantrom no nya akokodro etime titi ne lawyers for report anasa wo mo letter wo mo de kokko ma no krampo e wo bedem gu ne lawyer for enimtia no krampo no no krampo e chese sa kwan ya ogu ne lawyer for nani mu ase titi papers no sa na won so won tete eye prophet Nigerian kopem self won no so no na wiase fa na nyina be hu na atro ene ne nyoma boni a won so eye no ewo esum ase na ebusuafo wo tie ana wo hwese de ensem yi ekoya wo hwa ede na prophet Nigerian wonye emfa ho na ehunya se ye Kwaku Anan no so no wo de ensem no ekokodru eye eche se sense din se ye de eya an se ade a wonya ye de ebeto so de eya ede na so se no kwakwa ye nyame ni pay ede na nka na mu hu ne se mema gincho anka wone no ebetena se ne wo mo aka ana se kwan ya wo fa so eka no na bia entwe yanka at least wone na entrance na wo musa ne de ekọ chewa enunti no ma sa enso ne epie free na nka din enkonko de na wo ne se de wo ye ne de ne kwan so a eno no ana wagincho no fabra ebeto edwa e otuma gh comment section like videos na share all the social media platforms so midi ede ekia sikapa dasene yebesan edi ehia ebi makram